Hnub no yog ib hnub zoo uas peb twb mus txog rau hauv lub zos hu ua Traverse City. Peb twb txog no peb ua ib qho bonfire. Tus uas txawv bonfire no lub npe hu ua Tshu Yeeb. Hnub no no yog nws lub birthday thiab tam sim no nws yog 63 xyoo lawm. Peb 69 xyoo xwb tsis yuam kev lawm, thov txim lawm, kuv muab hais rov qab lawm. Nyob across from Yij Tsum no, tus me tub nyob rau tod nws yog ib tug me tub Hmoob Yaj, nws yog ib tug Hmoob uas tseem ntaus npas, tseem ntaus npas, tseem ntaus kub, ntaus tub lub ntaus ub ntaus no txawj tag tag nrho, hluas nkauj los txawj tham tib si thiab. Koj lub npe hu li cas koj sim qhia kuv saib koj yog leej twg? Kuv lub npe yog Tsob Mis. Ua dua, ua dua, ua dua, ua dua. We got to see that part. Do that again. Do that again. Koj lub npe hu ua Tsa Mis no los? Thov txim, Tsa Mis. Tom no ua ntej tus no yog tus tub Hmoob Yaj nyob hauv lub zos hu Detroit tuaj. Nws lub npe hu ua Xu Vi. Nws yog Hmoob Yaj, nws tseem tsis tau muaj poj niam. Yog leej twg uas tseem tab tom nrhiav txiv, tus tub no yog ib tug tub uas siab tshaj plaws, 6 feet 3. Yog koj yuav tau tus tub no cov me nyuam yog play basketball rau college los yeej tau tib si, NBA. Tus no yog nws lub npe hu ua Tsa Mis. Nws tuaj lav 53 tuaj. Nej hnov hnov lav 52 lawm xis, tus no tuaj lav 53 tuaj na. No ces yog Maiv Puv tus phooj ywg zoo tshaj plaws kawv pov pob pem lub lav 52 ces tus no nyob lav 53 kiag xwb. Los mus rau tus ntxhais ntawm no, nws yog ib tug ntxhais uas nws lub npe hu ua Stephanie. Khiav nkaum twg thiab. Amy, tus no tsaug zog. Tiffany no los? Thov txim, thov txim, thov txim, tsis tau xav tias koj lub npe hu ua Tiffany thiab Stephanie zoo ib yam. Lus Hmoob hu ua Stephanie no na, lus Meskas hu ua Tiffany no na. Los mus txog rau tus tom no, nws lub npe hu ua The White Coat. Nws yog ib tug ntxhais uas Hmoob Vaj uas nyob hauv lub zos uas Npab Npib Nais tuaj. Nws yog ib tug lub npe hu ua Kav Npu Vij Qhib. Ob hle, ua cas koj tseem los nplaj nws lawm? Ua dua, ua dua, ua dua. Mus, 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 mus. Redo, redo, redo. Tam sim no nws muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Kab Npauj Vaj, nws tuaj hauv lub lav 52 tuaj. Ua cas koj yog txiv neej los koj yog poj niam na? Muaj tsis zoo tus txiv neej thiab. Lub suab li nkaus lub suab txiv neej, ua rau kuv confuse tas li lawm thiab. Ua tus no ntshe yog txiv neej, txiv neej los ua poj niam xwb. Los mus rau tus ntxhais ntawm no yog Bruce Lee tus ntxhais hlob. Nej tsis tau paub tias Bruce Lee yog leej twg no ces nws lub npe hu ua Mis Loj thiab los saib soj. Loj tiag no yom. Loj tiag no. Nyuam qhuav yog 16 xyoo xwb ib lub mis loj tsuas li taub hau. Yog leej twg yuav tau mas cov me ab me tub mas 10 tus los noj tsis tas li lawm. Tus ntxhais ntawm no nej cov uas tsis muaj mis na, nej yug me nyuam yog tias tsis muaj me nyuam noj, nyob no teb chaws Nplog ces tus no ces ib xees ib gallon xwb no, puas pheej yig tiag tiag.